Hadien wa u Salong Lamare da chah jied u kam u Dolloi wa thymme ka Elaka Nartiang ha ka 25 tarik u Wisu, ynne ka sngi won kawa man ka sngi Yaw Nartiang da mih pyntipmit u hakhmat ka yaw ka syiem, deilang u Sordar Elaka, ki pator, ki wasan wa ki paid ka Elaka. Kani toh ka rukom wa ju leh da waroh ki Dolloi hadien wa chah jied kam u Dolloi wa pura, wei heini i mih yaw da e haroh u ka nguh ka dem ha u Mopun, kamjooh leh chwa wow psiah yaw. Ha yaw da em ka e kwai wata ya u Dolloi, u Sordar, ki pator, ki wasan wa kiwi. Neitæ won u Dolloi da lai pyntipmit u cha ki paidbah wa chong yaw lai yaw, wei e khublei pyneh bok pyneh nasib haroh u ya ki yow yoh ki dei chait i tram, i man khih man khan ha ki sngi ki snem wow wan. Hei yaklam wa u Dolloi ong u, yeini da leh ya u man ka yaw kawa phooh wa pheiñ, kawa em i burom akor kamwa da booh ki waheh wasian nachwa. Mynda poi won u cha yung da pynseh kjat ya u, wei e kwai wata da ki paidbah, ki kur ki kha, kiwa ha yung ha sem wa kiwi. Najrong i synran ki paidbah ka Elaka, da emlang leh u Sordar ka Elaka u H Phalangki, u Pator u Kloi Pale, u Pator Kamar u Kat Nongpluh, ki wasan wa kiwi. Kin ka la yaw ni, man ka la yaw nim, man ka chwa man Dolloi, man yoh ka man ki waroh ki man ki san ki heh, man ki nongkreh nim mi, man tu ya pynchongchit ki ka la yaw, la yaw chini, yaw cha sim chini, man ki la yaw, man ki wa phuk wa pheng hi, man ki san ki heh, man ki to tip burom, tip akor ki, kinu kinu kitæ kiwa nongmihkhmat, kitæ kiwa Dolloi Pator, kitæ ki Lyngdoh Sohblai. Man ka yaw nim yaw rukom hi, man kitæ ka yaw le, man kiwa ku to mo siang mo bu to long sim to kmai, bu to long chwa man chwa, bu to rim to cha, bu to mo Wahluk Laskor Mar Phalangki da bu kitæ ka yaw to ka hat, burom ya ki ka yaw, poh kani ka chnong, poh kani ka raij, poh kitæ ka muluk, poh kitæ ka elaka, man ka jing ong, man ka to sim to kmai, pas khit nga la nguk ngoi kitæ ka yaw ba, yaw hat, bla yaw, wan ko hini. Tæ man u sup, u seng, u kmai tæ ka yaw, kmai tæ ka hat, kmai ka nim, kmai ka rukom, kmai tæ ka khrong, kmai tæ ka tri, poh tæ ka muluk, poh tæ ka elaka, poh tæ ka paid nongkalep, paid nongpyrda. Tæ Tæ man itæ kyntien ka chi khublei chiboon ya ka yaw ka hat, ya kiwa san kiwa heh, ya ki lyngdoh soh Blai, ki paidbah paidsan, itæ kyntien khublei ya ki chiboon.